Bormar zalem gobornmente Arkanot mazé musolmane 400 bosór hókumot gorónor baade yían duri jenosaid gorí gorí añárar jenosaid kibábe goijjé de yían añáre buzái diyé de yían mazé cúkuran. Ó, añárar otó bái ókkol bekkún giyé dekké. Aiyóre añára meherbani gorí mumkin aiyó bái. Meherbani gorí asté asté mumkin lami aiyó bái, bái. Ar beci mastor ókkol zodi ekka mazé boitte gele sur gunde sasón gore, to era hote to era hote era. Ar speaker mazé ze tará hotá hoibo, tará ekka tiya dile ere, ar speaker mazé bekkún lam, Kamal lam, speaker tulam. Ze tará niki mane ekka cúndor óibolla buli ere ekka suror uzu gori faille beci behétor óibo. Sur sóna zar zar uzu te te sóna uzu gora. Uzu gora, uzu óile ekka cúndor óibo, bekkúne to uzu sini Allah dile. Ar ze tará niki student mane ókkol aiyér, beci aijjó fuain fotómot de bosór beci mane ókkol aiyér Allah dile. Zedún iskul invite gora giyé, zedún kemor mazé Mumbai center loire zedún manúic mane invite gora giyé, bekkún aiyér, fotór mazé de tal arekka gori ofakka óiye de. Tóile modorasa zedún asé, modorasar fuain ókkol de aiyér Allah dile foto foto óiye de kaba, mane añára kessú kessú Baluhali 12, kem 13, kem 11, dila durutti durutti óiye de lagile ekka cómoi lager. Onora meherbani gori iskule bani hísabe onorattú mani primary zone asé hoto hoto yían onora dahá foribo. Gorom óileyo hono osubida nai. Gorom óibo. Añárattú gorom ó bordac gora fore, sórod ó bordac gora fore, zor ó bordac gora fore. Barica aile gorot zor fore, cítkal aile sórod ó bordac gora fore. Mone hoó de uggwá gom mikká gorom no zoli bolla nai. Hás gorí ore ze tará niki iskulor teacher ókkol asé, tará zodi mazé gorile kessú mane ekkán ki ói faribo? Ekkán cúndor uggwá hoito sai nai. Mazé mikká zodi gole de óile mazé teacher ókkol mazé mazé zodi beci teacher ókkol asé, senior teacher ókkol, ar zini ki atta din ba sera ókkol zini ki ST gore, te ST gore de tará yo mane acá goijjí mane mazé mazé ki zodi kessú teacher ókkol juan ókkol tákile hámaka ekkán cúndor óiya. Te meherbani gorí añárattú ze tará student mane ókkol aró beci beci aiyér, bekkún lami lami aiyér, ze zentú aiyér, intu kem 12ttú aiyér, kem 11ttú aiyér. Tóile meherbani gorí ekka cúndor óito gom óito diri ekka uzu goró na. Student mane ókkol to yince gore. Uzu gorí raitto buli acá gorí, uzu goró na, onora ekka cúr uzu ó na. Cúr uzu óile beci beci fit óibo, beci cúndor óibo. Cúr ókkol uzu goille behétor óibo. Ar ze tará niki uore duanor mazé, sálar mazé, uzu gorí no fare ókkol dehá zar, onora meherbani gorí mumkin aile kene? Ere duanor mazé jam diya tuáre mane ikká aiyóre ikká aijja bane bekkúna. Beci se ikká aijja buli beci gom óito. Onora dure táka tuáre ikká lamiyóre aijja bane. E dure táka sá boran. Bekkún mojlisor mazé camil óita gom óito ya. Halo, halo, hello. Halo, halo. Halo, halo. Hello. Accha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Student mane hámaka school zaibo no foribo, no madrasa zaibo no foribo, bútore student ókkol de, onora huzur tara ókkol de, aiyóre student ókkol cúrut aile bála óibo. Ar hañsa hañsa zin tiyai dekke in tuáñra ek zagar mazé aiyóre tiyaile beci cúndor óibo, bála lage. Onora beggín aijjó buzi. Sábatti aiyé de budda hotu. Ítara beggín lami aiyóre ete ele betor buzi. Toi yián ekkán. Yián óile